Otwarto rurociąg Ribbentrop-Mołotow, który omija Polskę, i w ten sam dzień zaprezentowano stroje reprezentacji Polski na Euro. Bez godła, czyli orzełka na piersi. Nie wiem, czy te dwa wydarzenia należy łączyć. Chyba nie. Zresztą jak kto chce. Stroje polskich piłkarzy są ekologiczne. Zostały zrobione z plastikowych butelek. Na koszulkę poszło 8 butelek, na spodenki 5 i chyba tych butelek opróżnionych przez lata i kręcinę, bo żal im było jeszcze jednej butelki na orła. Zamiast orła jest logo PZPN, czyli na koszulkach reprezentacji widnieje logo organizacji zrzeszającej emerytów mających kłopoty z alkoholem i skłonności do przekrętów. Już lepiej by wyglądało, jakby, nie wiem, kurę dali albo coś. Przecież to nie kadra Polski, ale kadra PZPN. Jeszcze hymn PZPN trzeba napisać. Zresztą jest. Latą, latą wszędzie. No, patrzcie, parę lat żeśmy o tego orła walczyli, nie? Parę osób poległo, a teraz tak bez walki go oddajemy. No niedługo wojskowi będą na czapkach nosić logo Bumaru Łabędy, producenta czołgów. Tam też jest ptak, no. Godłem Rzeczpospolitej Polskiej, zgodnie z artykułem 28 Konstytucji, jest wizerunek orła białego w koronie na czerwonym polu, a nie jakieś logo. Do tej pory uczyliśmy dzieci wiersza: kto ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój, orzeł biały. A tak jest obowiązujące od wczoraj brzmienie wiersza: kto ty jesteś, bo ja wiem, jaki znak twój, logo PZPN.